Fyrr á þessu ári var heilsuráð Akureyrarbæjar stofnað en ráðið hluti af velferðarstefnu bæjarins. Tilgangur ráðsins að hvetja starfsmenn Akureyrarbæjar til aukinnar hreyfingar og auka þannig vinnugleði þeirra. Heilsuráð bæjarins var sett á laggirnar, 3 manna ráð, og heilsuráð hefur svo lagt til að stofna heilsunefndir í stofnun bæjarins og þar hefur hvatt fólk til þess að koma saman og gera eitthvað saman heilsutengt. En ráðið líka hefur staðið fyrir viðburðum, við hefum staðið fyrir gönguferðum upp í Kjarna, Glerárdal, við ætlum í október að bjóða upp á næringarráðgjöf. Þannig að við erum svona stuðlar í einu öðru, svo viljum við líka vinnustaðirnir gera eitthvað sjálfir. Og vinnustaðir Akureyrarbæjar sumir hverjir hafa nú þegar gert eitthvað sjálfir. Til dæmis við erum hérna við Ráðhúsið og þar hafa starfsmenn hengt upp hvetjandi miða í stigaganginn. Geturðu sagt okkur aðeins nánar frá því? Já, þetta flott átak hjá þeim og þeir eru mjög virkir í Ráðhúsinu. Þeir eru duglegir hér. Hér er líka búið að til dæmis forgangsraða í mötuneytinu. Þeir eru að setja salatið framar. Þeir eru með átakskeppnir innan vinnustaðarins það hvað hæð stendur sig best í ákveðnu átaki og miðarnir líka, þar sem menn mæla út þrepinu og skilabútið þín og kemur í húsið, hvað lappa margar tröppur upp og hvað duglegur. Ég veit að heilsugæslustöðin líka með svipað átak í gangi, að hvetja fólk til þess að taka frekar tröppurnar heldur en liftuna. Hefur það tekist vel? Ég veit ekki betur og eins og kannski veist, menn taka eftir þessu, það koma margir við, margir sjá þetta og leið kveikjun neist að fólk fyrir að hugsa á ég að labba eða taka lyftu. Og það einmitt markmið með þessu öllu saman, að virkja fólki í að hugsa heilsuna. Finnst þér að starfsmenn Akureyrarbæjar hafi áhuga einmitt á aukinni heilsueflingu á sínum vinnustöðum? Já, við urðum vör við það í vor þegar við vorum að stofna nefndir í stofnunum bæjarins að það voru margir að vinna að þessu nú þegar. Það vantaði bara svona beisla undir einn hatt. Þannig að það eru margir með áhuga og til dæmis eins og Síðuskóli, hann annálaður fyrir hjólreiðar, það hjóla margir í vinnuna og ár eftir ár staðið sér mjög vel í keppninni með hjóla í vinnuna. En eru önnur bæjarfélög með svipuð verkefni í gangi eða þetta eitthvað einstakt fyrir Akureyri? Já, við alltaf erum einstök á marga vegu. En ég veit að það eru heilsueflandi samfélag í Mosfellsbæ, Bolungarvík heilsubær, þannig að menn eru að vinna í þessa átt að efla heilsu starfsmanna og vinnustaða. En hvað nákvæmlega svona, ég veit það ekki nákvæmlega. En þetta virðist vera samt svo augljóst, hefði þetta heilsuráð ekki bara átt að vera komið fyrir löngu? Góð spurning. Jú, eflaust, eins og þú sagði það að margir byrjar á þessu fyrir og nú erum við bara að beisla undir einn hatt svona að deila reynslu. Við erum að gera eitthvað hér, aðrir eitthvað annað. Við viljum tengja fólki saman, þannig að fólk sé að deila reynslunni, hvað gengur vel, hvað gengur miður. Þannig að menn sem fá nýjar hugmyndir og halda sér á tánum líka. Þú ert forstöðumaður íþróttamála hérna í bænum. Finnst þér við Akureyringar almennt hreyfa okkur og lítið? Nei, við erum mjög duglegir, en við erum líka bílabær. Það má alltaf gera betur og kannski bara það er líka markmið með þessu saman að tala heilsueflingu og allt það að kveikja næstu við fólkinu sjálfu. Það sjálft að finna upp á því að það þurfa að hreyfa sig meira. En við erum íþróttabær, viljum vera það, en alltaf má gera gott betur.